Lannen pase, SBC ansanm avek SPDF ti organiz en premye edisyon Battlefield kot bann sivilyen ansanm avek bann solda i teste zot lafors atraver, byensir, plizyer keksoz ki zot ganny demande pour fer. E sa lannen, Battlefield i retourn ankor lo zot progranm. E ozordi nou annan Mazor Alain Pierre ki zwenn nou pour donn nou detay pour sa enn edisyon ki mannyer zafer pou deroule, sirtou avek sa pandemik COVID-19 ki limit en pti pe lafason ki nou viv nou lavi e bann aktivite osi ki nou fer. Alor, bonzour, Mazor, konman sa va ozordi bomaten? Bonzour Barbara, bonzour telespektater, mon byen, mersi. Anform pour bomaten? Anform. Vwala, Mazor, eski ou anform pour en dezyenm edisyon Battlefield? Byensir, okontrer, nou'n prepare byen avan. So, nou ti pe espere pour nou gete ki mannyer nou pou fer li sa vwayaz. Be, avan ler nou al lo en dezyenm, byensir, bezwen annan en premye ki'n ganny fer, se en premye leson ki'n tire, kote in al mal, kote in al byen, kote nou pou amelyore. An zeneral, ki mannyer ou pou dekrir sa premye edisyon li menm? Premye in al ase byen. Wi, byensir, nou'n tir bokou leson, bann challenging, akoz i pa ti zis premye edisyon Battlefield, i ti premye progranm ki mon menm mwan mon'n lans ladan. Mon ale in al ase byen, e tim osi, in en travay tim, e tou dimoun in zwe zot rol byen, e nou'n tir bokou leson pour nou improve dezyenm. Par egzanp, ki bann leson? Bann leson, kekfwa lo kote lenfrastriktir, i annan bann lenfrastriktir nou ti bezwen modifye, bann kalite challenge. Mon ti ekspekte, mwan, personnelman, mon ti ekspekte challenge i ti pou pli fasil. Me mon war in tro tough. Mon war i annan ki'n tro tough. I annan challenge ki mon ti krwar zot pou fer li pli vitman, zot in fer li en pe pli dousman. I annan ki mon ti krwar zot pou fer li pli dousman, okontrer zot in fer li pli vit. I annan dimoun ki'n back out, ki'n per pour fer serten challenge. I annan letan kot nou'n bezwen al fer en pti psychological counselling pour lev moral dimoun. E overall, i pa'n mal ale selman. So, mon ekspekte sa vwayaz, anmenmtan ler nou'n fer nou post-mortem meeting, i annan bann levennman nouvo ki nou'n mazinen. Baze lo sa menm, sa bann challenge premye progranm. Zot ti fer mazorite fwa deroul dan en sel landrwa, apre zot in fer serten challenge deor, mon krwar, kan, konmsi ki mannyer i ekspekte deroule sa fwa si? Dernyen fwa nou ti fer dan kat kan militer. Apre nou ti fer en edisyon dan en semen, en pe bwaze pour mont anler Mare Josephine. E sa vwayaz, dan sa kat landrwa ki nou ti fer dernyen fwa, i annan zis de ki i pou reaparet ankor, akoz ti annan bokou lapresyasyon lo sa de landrwa. E nou met ankor trwa nouvo lokasyon. So, anmenmtan ki nou pe anmenn nouvo partisipan, nou pe osi montre zot bann lezot fasilite militer, ki mannyer nou operate e kote ki nou operate. So, en pe vizibilite lo sa kote. Be bann partisipan, i reste ankor petet menm kriter, sivilyen fas kont ansanm avek bann solda, oubyen koz en pti pe, petet akoz i sa, lo sa direksyon koumsa? OK. Premyerman, bi sa progranm ki nou ti fer orizinalman, i ti pour civil military relationship, pour amelyor relasyon ant sivilyen ek militer. Ler nou ti konmanse, nou ti pe vin avek en lespri challenge, sivilyen kont solda. That was the original idea. And it started like that pour apepre premye trwa episode. E nou ti war tro bokou rivalry. Nou ti war en kantite rivalry, en kantite rivalry. E anmezir ki progranm ti kontinyen ale, nou ti war zot konmans vin kanmarad, relasyon ti improve, improve, ziska dan bann final, ou ti war nou ti fer tim melanze. So, dan sa enn edisyon ki la, i pou annan plis sa eleman tim melanze, me selman pou annan mwens solda ki pou pran par dan sa enn edisyon. Konpare avek dernyen fwa kot i ti egal, tou tim ti annan de solda avek de sivilyen, sa vwayaz i pou annan plis sivilyen, mwens solda. Savedir dan en tim pou annan mwens solda? Dernyen fwa ti annan de sivilyen, de solda, ti fer en tim kat. Sa vwayaz tim pou zis trwa dimoun. Pou annan de sivilyen ek en sel solda dan sa tim. Akoz zot pe redwir kantite dimoun dan tim? Parey nou pe koz lo COVID-19, nou pe pran bokou prekosyon, bokou safety measures, e the smaller the team, the better it is pour nou manage e pour nou keep nou social distance avek bann lezot eleman ki Minister Lasante pe gid nou, pour nou kapab keep lasante tou dimoun safe as much as possible. Be petet zot aim par deryer vin avek sa progranm, eski alafen sa enn premye ou santi pour dir ti'n abouti, oubyen konmsi ki zot rezonnman apre sa premye edisyon? Nou aim i pa ankor ariv lo the peak kot nou ti pe met li, me selman nou'n bouz devan. Nou'n war apre sa show, nou'n ganny bokou bon feedback. Ta dimoun in demann nou pour fer ankor. Kantite input, nou'n menm ouver en paz Facebook kot dimoun in anvoy en kantite bon feedback. E zis mannyer mon pe war dimoun pe montre lanvi pour pran par dan sa enn, mon konnen i en bon keksoz. Be petet la koz en pti pe lo kriter pour zot, pour dimoun kapab kalifye pour antre ladan? OK. Kriter, nou les open pour nenport ki dimoun par lao 17 an. Pli vye ki? Pli vye nou pa'n met en limit. Si ou santi ou physically fit. 60 an, 70 an, si ou santi ou fit, ou kapab vini. I annan en eleman osi medical test ki nou pou fer sa voyaz. I pou teste fitness an menm tan pou test pour sa bann problenm COVID-19 ki nou pe fas avek. Sa voyaz, tou dimoun pou bezwen go through a medical test. E nou pou fer li atraver nou sant medikal, SPDF. So, i parey en test medikal ki en recruit i fer, so zot pou get the whole feeling of zwenn militer. OK. They will go through the medical test. An menm tan, zot pou ganny teste kont bann malad oubyen sentonm COVID-19. Apre, nou ti pe koz lo kriter. Mon ti dir ou par lao 17 an, savedir manrmay pos-segonder osi. Nou'n fer li koumsa, akoz i annan ta manrmay pos-segonder ki anvi vin pran par. Me selman zot pa ankor ganny 18 an. So nou'n desann en pti git par anba pour cater pour zot. Sa i rezon akoz nou'n desann 17 an. E zot, zot group bann dimoun lo zot peak fitness. So nou'n pran konsiderasyon pour zot. Apre osi kriter, i sa kriter physically fit ki nou medikal ki pou assess. Otherwise, napa okenn bann gran, gran limit ki pou anpes en dimoun pran par. Be konbyen, zot annan plas pour konbyen dimoun? Apre Seselwa, mon bliye dir ou. Pour le Seselwa. Pour le moman, nou pe open li pour Seselwa. Parey militer, dan militer SPDF, nou pran zis Seselwa. By ou ID, ou en Seselwa. Si ou annan ID, ou en Seselwa. Savedir pa bezwen by birth, si ou natiralize, ou en Seselwa, ou en Seselwa. Ou en Seselwa. So, nou pe zis montre ki mannyer it's done at SPDF. Nou pe fer li lo en scale en pe pli ba. E sa i sa ki nou pe esey anmennen dan sa progranm. Ou annan kapasite pour konbyen plas, dizon, dan zot pou fer, i annan apele, eliminasyon. Eliminasyon, apre, byensir, dan bann lezot round. Par egzanp, dan eliminasyon, ou annan plas pour konbyen dimoun? 100, 200, 50, ki mannyer? Eliminasyon, nou pe kit li open pour le moman. Nou pe kit li open. Si nou ganny en kantite dimoun, nou pou bezwen fer li de trwa zour, oubyen de trwa staz. I pou en sel event, me selman nou pou bezwen cater pour plis dimoun, baze lo social distance ek bann lezot norm. Selman pour le moman, nou pe kit li open pour sivilyen. Nou pe kit li open. E si nou pou bouz dan kote pour konmans the show itself, i sipoze konmans avek wit team. Wit team trwa. Savedir at the end of the day, pou annan zis 16 sivilyen avek wit solda ki pou dan sa bann team ki pou al fer the main challenge. Sa team final la, i pa neseserman mwan ki'n vin avek, dizon, mon dalon. Zot ki pick and choose ki meyer team pour, dizon sa wit team pou ete. Wi, zot performans ki pou determinen si zot make it. Wi, performans eliminasyon. Konmsi prezan apre nenport, ou kapab, de dimoun ki pa konn kanmarad i kapab vin dan menm team. I kapab arive ki mannyer pou tonbe. Me selman, nou, sa team, sa trwa dimoun dan sa team, tou team pou annan en solda, tou team pou annan en madanm, tou team pou annan en msye. En male ek en femel, savedir i annan en gender balance dan tou team an term sa de sivilyen. So, definitivman, i probably, i pa pou de dimoun ki'n vin ansanm. Nou pa pou dir dimoun pa vin ansanm, zot kapab vin ansanm, me selman dan eliminasyon, zot kapab separe. Be, konmsi koz en pti pe sa separasyon sa solda avek sa bann sivilyen. Konmsi ki limitasyon sa solda dan sa group, dan sa bann konpetisyon ki annan, bann, apel sa? Bann soz ki, bann challenge ki annan, ki limitasyon sa solda e ki limitasyon sa bann sivilyen? Sa solda napa limitasyon li. I kapab fer nenport kwa li osi. Wi. Okontrer, solda i pli napa limitasyon. Parey aktyalite i ete la, you use your soldiers to the maximum. Ler lepep i nepli kapab, ou pous ou solda lo front line, e si ou solda i fail, savedir pei in fail. Ok? So, the game itself, laplipar levennman pou like relay. E pou annan trwa task pour sak team. So, team ki pou determinen kan ki pou servi son solda, kan ki pou servi son madanm, kan i pou servi son msye. So, i annan en eleman mantal la avek en eleman stratezik, kot team pou bezwen think ansanm. Akoz zot pa pou kapab sakrifye sa boug pli fit pour fer louvraz pli mental, apre sa dimoun pli mental pour fer louvraz fitness ki pou al fail apre. So, i pou en teamwork dan sa en edisyon. Be par egzanp, en dimoun ki anvi partisipe, ou dir ganny bokou bann marmay pos segonder, wi, fodre zot fit. Ki bann lezot keksoz osi ki zot merit kapab fer? Par egzanp, fodre ou asire ou konn naze, ou konn mont bisiklet, ou konnen konmsi ki vreman bann lezot kriter ki enplike ladan? Ou'n fini dir. Ou'n fini donn en pe lide la. I pou annan eleman delo definitivman. I pou annan eleman delo. Parey dernyen fwa, malgre ou pa ti pou tro konn naz byen, i ti annan life jacket, safety la li. Me selman fodre ou annan konfidans dan delo, ou annan en pe konfidans oter. Nou pou donn ou, nou, akoz la mon pe dir, nou toultan, parey la, nou dan staz anrezistre. Apre nou pou zwenn tou dimoun, nou pou fer nou staz medical test. Apre sa, nou pou kit en gap en mwan avan filming, kot nou pou permet bann dimoun pou vin train. Nou pou dir zot lokasyon pou vin train, sivilyen nou pe koz lo la. Nou bann lokasyon pour nou militer, zot kapab vin train e nou kapab groom zot. Sort of a boot camp, be selman i pour zour, en. Nou a dir tel zour ou kapab vini, nou pou fer en pe strength. Tel zour ou kapab vini, nou pou fer en pe confidence. Tel zour ou kapab vini, nou kapab fer en pe endurance. So nou pou ed zot nou. OK, prepar zot avan ler sa, nou pa anvi zot vin ganny sok. Akoz probably si nou donn zot tro gro sok, zot kapab zis back out on the day. I ti leka dan premye edisyon sa. Wi, in leka. Zot pa ti fer sa, parey nou dir sa bonding oubyen sa preparasyon pa ti ganny fer dan premye edisyon. Ti ganny fer, me selman i pa ti entansif. Nou ti fer li zis 2 semenn avan. So nou, aprezan ou pe fer li en mwan. Mon pe fer li en mwan, wi. Konmsi ou pe prepare menm pour vin dan larme la. Me ou dir petet pour zot, pour fer sivilyen avek solda, si ou le konpran byen kanmarad, konn en pe ki mannyer zot fonksyonnen, konmsi zot vin en pe pli entim ek kanmarad. Me nou'n vwar ki dan sa premye edisyon apre, ki annan bann venker ki'n ganny sans al vizit Aldabra. Koz en pti pe lo petet sa rekonpans li menm. Kot sorti sa lide, akoz sa trip, koz en pti pe lo la, pour bann dimoun dan lakour, konman ou konnen, sa petet i en pti motivasyon pour bann dimoun kapab partisipe. Me wi, nou ti anvi nou rekonpans i reflekte militer menm. Nou pa'n anvi donn en pri, zis en random trophies. Wi, i annan pri, trophies, sertifika, me selman nou'n anvi en keksoz ki still reprezant militer. E ou konnen, enn bann benefis en solda, enn bann real reward en solda, se ou ganny ou en bon servis medikal, ou ganny ou en saler ase signifikan, ou ganny ou sans travel, akoz nou annan bokou kour aletranze, e ou ganny sans bouz en kantite, vizit bokou bann zil, spesyalman la ki nou gard lakot i pli gro. Laplipar solda pou dan gard lakot, so i annan en kantite bann mouvman lo bann zil vizite. So nou'n anvi nou bann dimoun i kapab eksperyans sa, pour zot war nou bann peak experience dan militer. Apard sa hardship. So ou pou dir pour sa osi ti en motivasyon pour bann sivilyen? Ti en gran motivasyon pour bann sivilyen. Sa Aldabra la. Sa Aldabra la. Konmsi zot ganny sa trip, konmsi koze defreye de tou. Defreye de tou. Ou mars sou sa lenz. Wi. Ou lakrem soley, ek ou sapo, ek ou sunglass. Ek ou sapo, ek ou sunglass. Avek ou soulye ki pou protez ou byen. Wi. Otherwise, tou keksoz i ganny fourni par... Tou keksoz i ganny fourni. Me koz en pti pe lo sa premye leksperyans avek sa premye group ki ti al Aldabra. Ek sa premye group, i ti en trip 10 zour. I ti en trip 10 zour, nou'n sorti Mahé, nou'n pik Assomption. Lanmer ti en pe move, sanmenm sa voyaz nou pou al en pti pe pli tar ki dernyen fwa. Selman i tonm byen, vi ki nou'n retarde pour konmans show. Dernyen fwa nou ti al dan bann mwan Fevriye, Mars. Sa voyaz nou pou pik li en pti pe dan finisyon Mars, kot lanmer i en pe pli kalm. So nou'n ganny en pe challenge lo delo, me selman tou in mars byen. E nou'n al lo bato Coast Guard, byensir, ou al lo bato Coast Guard, so ou pe interakte avek the crew, ou pe interakte ek tou bann crew la, enkli bann teknisyen SBC tou ansanm. E nou'n al Aldabra, nou'n fer 2 zour, nou'n fer 2 zour Assomption. Nou'n fer 2 zour Aldabra, nou'n desann Astove, apre nou'n tourn Mahé. Petet la nou pran en pe bann zimaz an arivan Aldabra, sa? Sa Aldabra, wi. Kote zot ti baze Aldabra? Konn nou konnen Aldabra i annan plizyer stasyon, mon mazinen, non? I annan, se pa Gran Zil Pika, lot, lot, lot. Lanmenm kot nou ti ete. A, zot ti laba. Selman nou'n ganny sans fer letour dan bato, dan lagoon, nou'n vizit bann lezot bout, e nou'n partisip dan bokou aktivite avek zot laba. Ki mannyer ti enteraksyon avek bann partisipan, bann ganyan e osi avek bann solda la? Fantastik, tou dimoun i le al ankor. A bon? Tou dimoun i le al ankor. E zot in fer plizyer aktivite, parey mon pe vwar la. Koz en pe bann aktivite ki zot in fer lo Aldabra? Aktivite, nou, apard netwayaz ki nou pe war la, nou'n osi fer bann, mon pa tro konn sa bann non teknik, turtle tracking, nou swiv bann latras kot torti in pase, kot zot konte apepre kantite torti in pase aswar. Nou vizit bann site, i annan en pe site istorik laba. Nou'n al dan lagoon, nou'n fer en pe diving lo reef. Nou'n fer barbecue, en bon pti pe keksoz konmsi pour fer li ase enteresan. Sa trip dan lagoon, dan bato, ti en pe, pour mwan, ti the ultimate. Mon pa'n zanmen krwar pour annan en grander lagoon, nou kaptenn bato. I ti en vreman bon leksperyans pour nou, pour tou dimoun ki'n la. Apard sa, zot in ale Aldabra, be selman pa avek en group sivilyen. Pa en group melanze koumsa. Zot in dekouver en labote, konmsi koze manifik, Aldabra, kot bokou dimoun i reve. Wi. I en keksoz ki bann partisipan, ou konn byen si ou pou al lo menm Aldabra, i difisil premyerman, akoz napa bann trip regilye, e i koute si ou kapab make it. So, i en keksoz ki vo lapenn. An tou, konbyen partisipan ki ti ale, bann ki ti dan battlefield li menm, bann sivilyen, konbyen zot ki ti nobou fer sa, al sa trip? Bann partisipan, ti annan kat partisipan ki ti arive, ti annan de pa ti kapab make it pour bann rezon fanmir. A bon? Ti annan de ki pa ti kapab make it. Me selman, apre, i annan bann lo tim SBC, mon krwar ti annan kat, kat, senk, kat. Apre, ti annan bann solda ki ti pran par dan show. Anmenmtan, ti annan bann lezot dimoun ki'n travay pour show, enkli medic, etcetera. I paret mwan ki sa bann dimoun in pas en bon letan Aldabra, relax en kantite, konmsi koze bliy sa lemonn avek tou sa bann lensertitid, e relax avek lanatir Aldabra. I en, konmsi koze sa, i en keksoz ki zot pe servi pour motiv dimoun pour vini. Ou pa krwar petet la prezan la pour vin, ou pa pou kapab bare konmsi ou menm partisipan? Be i fer nou eliminasyon pli enteresan ankor. Akoz the whole bi nou game i pour get dimoun pour konpran sa kalite lavi ki nou viv, akoz i pa toultan fasil. Kekfwa annan ler ou al lo kote kot nou pe ganny challenge, ou bann serten desizyon ki ganny pran. Annan ler pa bann desizyon ki fasil. So ler dimoun i met en pye nou soulye, at least they'll get there halfway. Pour konpran, pour dir lavi solda, it can be very tough, me selman it can be fun also. Zis pour fer en pe sa. Savedir, sa challenge, nou kapab dir ki zot in fer dan konpetisyon, endirekteman, in osi ganny met an plas laba Aldabra dan zot vizit. Zot in osi pas Alphonse, ou dir mwan, ki bor zot in pase? Assomption? Nou'n pas Assomption ek Astove. Savedir sa bann dimoun in ganny sans war Assomption avek Astove ensi ki Aldabra. Zot in denn ater, in dormi tou overnight. Zot in dormi lo ki, dormi 2 zour Assomption. Wow. Zot in, konmsi koze, leksperyans of a lifetime, pa zis sa konpetisyon, me sa trip ki bokou dimoun i reve, SPDF i ofer sa avek sitwayen Seselwa, sivilyen. Mon pa konnen ki ou pou fer, si annan, mon pou kapab aret sa dimoun ki pou vini akoz mon krwar, mwan, si mon ti konnen lenerzi dan 15 an, se 17 an, mon ti pou vin seye, mon ti pou lager a tou pri, lebra kase, parey nou dir, pou ganny en pti tyak dan final. So, konmsi ki ou annan ankor pou dir la, fas avek petet bann zimaz ki'n ganny montre lo Aldabra, eliminasyon ki pou konmanse byento, bann pri ki bann dimoun i ekspekte gannyen lo sa dezyenm edisyon Battlefield? Sa voyaz, mon krwar i pou sorti bokou pli byen, parey nou pe dir, akoz ler mon ti konmanse, i ti zis en lide dan mon latet. So, i ti zis en lide dan mon latet. Apre, mon'n ganny en kantite bann team players ki'n azout lezot lide, e i pe vin pli byen. Anmenmtan, ler nou ti konmanse, i ti pirman en biznes SPDF ek SBC. La nou konmans ganny sponsors. Mon annan en sponsor serye la, Muscle Mind, ki pe vreman focus pou ed nou. So, zot osi pe ed nou ek bann nouvo kalite event ki mon oule kit li sirpriz. Zot pou war kwa ki nou pe vin avek sa voyaz. So, CrossFit, pa egzanp, CrossFit. Definitivman, pou annan CrossFit, definitely. So, pou annan en pe lezot keksoz enteresan, zot pou war, i pou pran en different flavor. E dan nou konpetisyon menm, nou pou annan en bout ki pou fer lo en lot zil tou. So, i pa zis the reward will be the island, it's also the competition. Pou annan eleman en lot zil, nou pou annan eleman aswar, pa zis lizour. So, nou pe fer li. Teste en pti pe ou lafreyer, si ou per nanm, si ou per dimoun dan semen, si ou per. Si nou per fizi tou. Tou sa. So, sa voyaz, i pou en lot level, en. Savedir ou bezwen, konmsi koze mantalman, pa zis, pa ou dir fizikman, me mantalman osi, fodre ki lespri anform, i pare, lespri for pour sa bann challenge. Ou pa pe fer li tro for, ou fer zot taye selman, non? Non, sanmenm sa nou pe prepare avan. Akoz nou pou ek zot, pou ed zot, pou zot oryante. Parey ler nou train nou bann solda, i annan en introduction ki ou fer pou eksplik li akoz ou pe fer sa. Akoz anler ler ou ganny klarite dan ou latet, ou pa pou vreman ganny sok ler ou pe vin fer keksoz. Ou konpran ki ou pe fer, akoz ou pe fer, e how far it can go. So, mon pa krwar personn pou fail pou fer sa, mwan. Ou'n koz petet lo bann sivilyen ki zot bezwen anrezistre, pas atraver bann formalite, tes pour zot kapab ganny swazir pour vin dan eliminasyon e posibilite pour zot al dan bann lezot edisyon. Be bann solda zot, ki mannyer zot ganny swazir? OK. In fact, solda nou pa ankor swazir. Me selman, mwan pase, mon ti anvoy en lanons pour dir ki nou pe demande pour solda vin pran par dan Battlefield. Normalman, parey dernyen edisyon ki nou fer, nou pa handpick solda, nou fer li volonter. E selman dernyen fwa nou ti annan limit. Dernyen fwa nou ti dir Special Force pa annan drwa pran par. Bann solda spesyalize pa annan drwa pran par, akoz nou ti konnen pou annan unfair advantage, vi ki zot ti pou al go against sivilyen. So nou ti anpes zot pran par. Sa voyaz, nou pa pe met okenn sa bann limit, akoz zot pou akote sivilyen sa voyaz. So nou zis pou kolekte apepre, ler nou pou fer nou call, nou pou kolekte apepre en trwa, kat solda dan sak unit. Apre nou osi nou pou fer eliminasyon. Savedir eliminasyon solda pou deroul antre solda, antre solda, sivilyen, antre sivilyen. Selman i pou difize. OK. Savedir letan solda pe fer son challenge li, i pou zis son group solda oubyen sivilyen osi pe fer pour li, selman solda pe ganny ziz antre solda, sivilyen antre sivilyen? Non, i kapab ganny fer menm zour. Si sivilyen i la, ansanm, konmsi ou pe dir mwan? Pa ansanm, pa melanze ansanm. OK. Eliminasyon pa pou melanze ansanm. Akoz eliminasyon osi pou annan en eleman fizi tou. So, zot pou servi zarm. Zot pa pou fer eliminasyon ansanm, me selman zot pou fer li on the same day. Probably sivilyen si la i pou zis spektater, i pa pou partisipe on that day. Be sivilyen letan i fer son eliminasyon li, msye ek madanm i compete ansanm oubyen madanm i compete ansanm, msye i compete ansanm? Nou pou fer zot separe. Separe. Akoz zot slot i diferan. They are filling two different slots. So madanm pou compete kont madanm, msye pou compete kont msye. Tousala zot in fer bann reazisteman apre sa premye edisyon, an? Wi. OK. Akoz zot in vwar i annan en gran dekalaz, be i annan madanm ki ase tough, mon mazinen. Bokou tough, ou ti war, de premye edisyon ti annan madanm ki ti vreman kosto. Msye bezwen serye zot kont serten bann madanm. E menm ler ou get lo letan, ou donn en event, en madanm ek en msye, ler ou get lo letan, sa madanm letan i pli bon ki sa msye. So, we have to be careful. Mon ka dir, you have to, wi, En? Yes. Be ki'n arive avek bann partisipan ki'n vin dan sa premye edisyon? Apre Aldabra, zot in fini, zot in ale, oubyen annan ki'n sanz lide, sanz profesyon, dir, mon a join Lafors Defans? I annan. I annan ki'n vini? Ay, ay, ay. Mon pe fer ta zafer. I annan. Anmenmtan, pour game menm, i annan ki'n demande pour revin pran par ankor. Be zot annan drwa? Kot SPDF, lo nou, akoz ek SBC nou annan en partnership. SPDF pa fer tou desizyon lo li menm, lo kote the game. Nou'n les SBC deside pour sivilyen, nou, nou'n deside pour solda. Lo kote SPDF, nou'n deside nou bann solda ki'n deza pran par, pa pou pran par ankor. So, pou zis nouvo figir lo kote solda. Lo kote SBC, zot in deside, si annan sivilyen ki anvi vin defann son tit, i kapab vin defann son tit. So, so far nou annan enn, i annan zis en sivilyen ki'n deza pran par, ki'n re-anrezistre pour vin pran par. Savedir si en lot i vini, probably pou ganny aksepte, me selman i pou al dan eliminasyon, byensir, avek tou larestan. Apre osi, dizon, enn ki ti ganny elimine boner, i annan drwa ankor vin sey son lafors ankor. Yes. Kan zot ekspekte la, fer zot bann, parey nou dir, bann public call, konmans anrezistre, e kan zot pe mazinen ki zour fer premye eliminasyon? OK. An gro, call in ganny fer. So sa progranm ki la, byensir, ou pe ed nou pour nou montre zot pour dir i ankor egziste. Sa show a pa'n cancel. OK, nou remersye ou pour sa. E anrezistre in konmanse. So far, nou'n ganny nou 17 plus sivilyen ki'n anrezistre ek SBC. Mon annan omwen 20 e kek manrmay pos segonder ki'n call mwan direk. Anrezistre ek ou? Zot pa'n anrezistre, zot in montre lentere pour vini, zot pe pran bann lenformasyon avek nou. So, mon pe mazinen zot pou vini, en, akoz zot move antouzyas. Lo kote solda, sa nou kapab fer li, ou konnen, nou travay 24, nou kapab fer vitman. Apre, mon pe mazinen nou pe ferm anrezistre by Vandredi prosen, le 5 Zen. Nou ferm anrezistre, mon krwar, ek sa progranm, i annan ankor en semenn pour zot fer zot desizyon, mazin lo la, si zot serye. Apre sa, nou pou call meeting. Dan meeting, nou pou eksplik zot prosedir medical test, en pe bann event ki nou annan pour fer, e en schedule training. Bann lokasyon, bann dirasyon training. Training i pa pran en zournen antye, probably pour 2 zertan, 3 zertan dan en zour, bann zour ki bann lokasyon, ki mannyer nou pou zwenn. Apepre sa. Apre filming, i konmans lafen dimwan Zilyet. Alafen Zilyet, dernyen semenn Zilyet, filming i konmanse. E apre, ki'n pas dan bann faz prodiksyon, SBC a deside kan i pou konmans monte. Bann eliminasyon. Wi. E zot bann venue in fini pare pour nenport ki faz zot la? Tou venue in pare. Savedir la, i reste zis pour bann dimoun anrezistre avan le 5 Zen, ou dir mwan dernyen dat pour anrezistre, e zot kapab fer li atraver SBC e osi atraver Lafors Defans. OK, mon mazinen SBC, zot bezwen call 4289600 e demande pour pas dan lasal prodiksyon pour zot anrezistre pour Battlefield. E si zot anvi anrezistre atraver Lafors Defans, ki kontak zot bezwen fer? Lafors Defans i annan en ta fason. Premyerman, Battlefield li menm i annan en Facebook page. Ou kapab al dan Facebook, tap Battlefield, ou pou war i annan son prop paz, i annan tou detay lo la. E la ou kapab anrezistre? Wi. Menm dan YouTube channel, kot i annan tou sa episode Battlefield premye edisyon, i annan lo la. Website SPDF osi, nou annan tou kontak SPDF, www.spdf.sc. Otherwise, ou kapab call 422 4070. 422 4070. Yeah. 22 40 70. Wi. 4 22 40 70 pour zot kapab anrezistre, sinon al lo paz Facebook, oubyen YouTube, oubyen nou website. Website SPDF, tou sa zot kapab fer li. E sinon, kapab call SBC osi, 4289 600. Demande pour koz, anmenn nou dan lasal prodiksyon, pour koz avek enn bann producer e anrezistre pour dezyenm sesyon Battlefield. Vwala, Mazor, pour nou terminen, ou ti annan ankor keksoz ki ou ti ava kontan azoute atraver sa dezyenm edisyon, sirtou la ki nou pe deroul dan, nou pe fonksyonn dan new normal, ki bann mezir ki zot ekspekte met an plas pour anpes posibilite propagasyon COVID? An gro, parey zot konnen, malgre i annan sa COVID-19, SPDF in kontinyen fonksyonnen, e ou pa'n war okenn ka. So, dan tou fasilite militer ki zot pou vini, byensir, zot pou ganny teste. Konman zot antre, zot pou ganny zot bann tes tanperatir, lot, lot. I annan bann form, zot pou bezwen donn bann detay, bann mezir, anmenmtan, dan bann levennman, nou pe fer sir i annan social distance, lo bann site, i annan bann lekipman dezenfektan, sanitizing, etcetera. E tou nou bann lekipman, bann gears ki nou servi, nou kontinyelman refer sir, reganny sanitize pour fer sir napa okenn risk, pour koup bann risk. E sa i apepre bann mezir ki nou pe fer sir nou met li an ze. Bon, Mazor Pierre, mon pou dir ou mersi pour vin dan nou progranm ozordi bomaten. Byensir, bann zimaz Aldabra, i bann labwet, mon kapab dir, ki dimoun i merit pe servi pour zot partisip dan Battlefield. Mwan menm, si mon ti ankor pli zenn ki sa, dan tou mon lenerzi, mon ti pou fini anrezistre, epi met pare pour al, mon pa ti pe mazin Battlefield, mon ti mazin Aldabra, mwan. Akoz sel fason pour mwan koumsa ariv Aldabra, se depi son solda, depi son sivilyen akote mwan. E pourkwa pa benefisye avek, nou kapab dir, en treat ki, konmdir koze, pa tou dimoun ki pou ganny sans arive ganny sa sans al Aldabra. Alors, dan lakour, anrezistre avan le 5 Zen pour prosen edisyon Battlefield. E apre, fer sirtou bann sesyon lantrennman, met lespri, lekor, tousala an ord, an preparasyon pour sa enn edisyon Battlefield. Alors, mersi, Mazor, pour vini ozordi bomaten. Mersi, Barbara, mersi bann telespektater.